Liebe marokkanische Community im Ausland, liebe Marokko-Freunde, Salam alaikum und herzlich willkommen bei Marokko News TV. Auf diesem Sender werden wir in verschiedenen Programmen auf Arabisch, Deutsch, Französisch und natürlich Dereja über News und Events rund um die marokkanische Community berichten und natürlich auch Marokko als Reise- und Luxusdestination und Traumland des Golfs vorstellen. Außerdem werden wir auf Basis der staatlichen Nachrichten und Fernsehnachrichten Al-Ula über die wichtigsten Aktivitäten seiner Majestät König Mohammed VI in deutscher Sprache berichten. Zudem werden wir Tipps für ausländische Investoren in Marokko geben. Wenn Sie ein interessantes Event veranstalten oder einen Interviewpartner empfehlen können, melden Sie sich bitte bei der Chefredaktion. Die Kontaktdaten werden am Ende der Sendung eingeblendet. Auch über Sponsoren würden wir uns natürlich sehr freuen. Liebe MRÖ, liebe Freunde des Königreichs Marokko, das ist Ihr Sender. Wir freuen uns auf Sie. Ich gebe weiter an unseren Programmdirektor und Chefredakteur für Arabisch und Französisch, Mohammed, bitte. Danke. Assalamu alaikum أيها المغاربة المقيمين بالخارج. إننا نحييكم ونرحب بكم ترحيبا حارا في ماروكو نيوز تي في. أيتها الجالية المغربية المقيمة بالخارج، هذه فرصتكم لكي تقدموا أنفسكم بحضور تام. وهذا يعني إذا ما كان لديكم أي نشاط أو تنظيم في أي مجال من المجالات التي تهم وتعود بالخير على وطننا الحبيب. مثالا على ذلك حوار ثقافي أو اجتماعي يخص الجالية المغربية بالخارج، أو لديكم مشروع من المشاريع وتودون إنجازه في المملكة المغربية كمستثمرين. كما يمكنكم القيام بطرح كل النجاح الذي رافقكم طيلة تحقيق مشروعكم أو العراقيل التي حالت دون إنجازه من طرف السلطات المحلية هناك أو غيرها من سوء تفاهم وما إلى ذلك. إذن فعليكم الاتصال بماروكو نيوز تي في لكي تتيح لكم الفرصة مرة أخرى لتقديم وتوضيح مشروعكم بشكل مفصل وتام، وحتى يتسنى دراسته وتحقيقه في المغرب. إضافة لهذا فإننا نشرف على تقديم أخبار الأنشطة الملكية الشريفة باللغة الألمانية استنادا من وكالات المغرب العربي للأنباء والأخبار الرئيسية الأولى كمصدر أول لمجهوداتنا. مرحبا مرة أخرى بالجالية المقيمة بالخارج، فلنعمل سويا لمغرب أفضل. كما إننا نرفع كل الولاء والطاعة لأمير المؤمنين جلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده لما فيه الخير للأمة الإسلامية والعربية وللوطن الحبيب المغرب. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen bei Marokko News TV. Wir berichten über die royalen Aktivitäten der letzten Woche. Seine Majestät König Mohammed VI hat diese Woche in Casablanca zukunftsweisende Sozialprojekte eröffnet. Diese Woche stand ganz unter dem Motto Verbesserung der sozialen Bedingungen für die marokkanische Bevölkerung. Seine Majestät König Mohammed VI eröffnete wichtige Sozialprojekte. Das Wohnungsprojekt Riyad Bernussi, das Dialysezentrum Askur Assawada und ein Studentenwohnheim. Außerdem die weiteren Aktivitäten seiner Majestät König Mohammed VI im Kurzüberblick mit Frank Buttig. Im Rahmen der Bestrebungen seiner Majestät, die Wohnsituation der Bevölkerung zu verbessern und soziale Brennpunkte zu entschärfen, wurden Sozialwohnungen im Großraum Casablanca errichtet. على أرض الواقع بانخراط كامل قيم المساواة والعدالة الاجتماعية في مختلف مناحي الحياة. Die erste Bauphase des Wohnprojektes Riyad El Bernuschi wurde feierlich eingeweiht. Von 8 Hektar wurde diese erste Bauphase mit Investitionen von rund 482 Millionen Dirham realisiert.
بكلفة 250 ألف درهم للوحدة. 10.000 Menschen werden dort Wohnraum finden. 2004 وحدة مخصصة للسكن الاجتماعي و70 محلا تجاريا و3 تجهيزات للقرب إعداد. بعد تقديم فروض الطاعة والولاء. Bei Fertigstellung des ersten Bauabschnitts übergab seine Majestät König Muhammed VI. Den künftigen Bewohnern symbolisch den Hausschlüssel. Rechts im Bild sieht man den neuen Protokollchef, seiner Majestät Herrn Bill Hesch. السيد مكاوي عبد العزيز. السيدة Im Anschluss besuchte seine Majestät König Muhammed VI. Eine Musterwohnung des ersten Bauabschnitts. وذلك في أفق جعل تجمعاتها الحضرية أقطابا نموذجية توفر السكن اللائق لمختلف شرائح المجتمع مع المحافظة على تناغم وجمالية المشهد العمراني. وتجسد هذه المشاريع السكنية Das Projekt ist Teil des staatlichen Plans für die Schaffung von Sozialwohnungen zur Beseitigung der Bidonville im gesamten Königreich. Der Grundstein für dieses Projekt wurde vom Souverän am 30.03.2011 gelegt. Der zweite Bauabschnitt wird voraussichtlich bis Dezember 2013 fertiggestellt sein und bietet außerdem 173 Geschäfte, eine Schule, eine Moschee, eine Polizeistation, ein sozial-kulturelles Zentrum und ein Berufsbildungszentrum. Der zweite Besuch seiner Majestät, König Muhammed VI., galt dem neuen Dialysezentrum Assacour Azafda im Bezirk Rocher Noir in Casablanca. Das Dialysezentrum wurde in Kooperation mit der Nationalen Initiative für menschliche Entwicklung, dem Ministerium für Gesundheit, dem Stadtbezirk von Casablanca und der Association Al-Amal für Unterstützung für Personen mit Niereninsuffizienz für 30 Millionen Dirham erbaut. Es ist an das Ibn Rocht Universitätsklinikum Casablanca angeschlossen. Es bietet Behandlungsmöglichkeiten für bis zu 300 Patienten pro Tag. Zudem eröffnete seine Majestät König Muhammed VI. Ein Studentenwohnheim für Auszubildende der Koranschule der Stiftung Moschee Hassan II. In Casablanca. Es bietet Platz für 240 Studenten, 10 Wohneinheiten, ein Mehrzweckraum, ein Gebetraum, ein Esszimmer und eine Mediothek mit Computern. Außerdem einen Seminarraum. Das alte Gebäude wurde umgestaltet und bietet nach Fertigstellung modernen Komfort für die Studenten. Das Projekt wurde vom Ministerium für Stiftungen und islamische Angelegenheiten unterstützt und konnte durch die großzügige Spende eines Mäzens realisiert werden. Für seine Majestät König Muhammed VI. Hat die Förderung der Menschen und die Schaffung eines würdigen Lebens für alle Bürger Casablancas oberste Priorität. Seine Majestät König Mohammed VI. Sprach in der vergangenen Woche mit seiner Majestät König Abdullah bin Abdulaziz Al Saud. Außerdem beriet er sich mit dem palästinensischen Präsidenten Herrn Mahmoud Abbas. Soweit also zu den Aktivitäten seiner Majestät König Mohammed VI. Für diese Woche. Nun zu einem ganz anderen Thema. In Straßburg trafen wir bei der Association Marocaine de Développement et Solidarité Herrn Abdelkrim Mohib, Fondateur et Président, und führten ein Interview mit ihm. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى في ماروكو نيوز تيفاو مع بورتري دي MRE. الآن عندنا مناضل قد ناضل في وطنه نضالا طويلا وكبيرا من أجل إخوانه المغاربة الضعفاء والمحتاجين، وها هو الآن قد ناضل سنوات أكثر كثيرة هنا من المهجر إلى المغرب إلى إخواننا المغاربة هناك. إنه الأستاذ عبد الكريم مهيب مهاجر مناضل، وإنه له أهداف كثيرة
ذلك الأهداف التي أبت إلى أن يؤسس جمعية للمحتاجين من هنا من فرنسا ستراسبورغ إلى جميع أنحاء المغرب. Monsieur Mohib, vous avez créé une association pour aider, caritative pour aider les gens pour le fond de Strasbourg au Maroc. Vous pouvez nous donner premièrement qui est Monsieur Abdelkarim Mohib comme Kachars, comme personne, et après vous allez nous dire votre association. D'accord, merci beaucoup. Tout d'abord, bonsoir à toutes, tous. Je m'appelle Monsieur Mohib Abdelkarim, né au 1er janvier 1947 à Casablanca. J'ai quitté la ville de Casablanca à l'âge de 17 ans. J'ai venu vers l'Alsace, et là où j'ai construit, de travailler. Ma première travail, c'est dans la filature à Mulhouse. Et là, j'ai commencé à travailler, j'ai fait mes papiers, tout ça, etc. Alors, de force des années, j'étais de l'industrie, j'ai passé dans différentes entreprises et différentes villes. Et après, je me disais, comme j'ai fait attaché social marocain, j'ai défendu tous les travailleurs marocains devant le tribunal, devant partout. Et après, ça m'est venu à l'idée de créer une association humanitaire. C'est-à-dire, la première nom était nommée à l'association, c'était l'association Choumoua Shahrazad Lilbey Autelmiya. Et après, c'est un nom très loin. Alors, on a donné l'association marocaine, c'est-à-dire, on défend notre tâche et notre pays natal, Marocain Développement et Solidarité. Alors aujourd'hui, grâce à l'association qu'on a fait commencer la création, c'était le 13 juin 2003. C'est énorme, ça fait bientôt l'association, au mois de juin, sera fêté les 10 ans. Alors aujourd'hui, tout ce qu'on fait vis-à-vis de notre pays, vis-à-vis dans le monde rural, on est très touchés, on est fiers de tout ce qu'on fait. Et là, comme j'ai dit, on a créé l'association en juin 2003. On a depuis la date de la création jusqu'à aujourd'hui, on a à peu près plus de 60 convois qu'on a réalisés. Alors aujourd'hui, parce que notre statut elle est partagé à plusieurs choses différentes. Alors on défend d'abord, première, les gens nécessiteux, tout ce qui est vestimentaire, tout ça, etc., fournitures scolaires, etc. Et deuxièmement, on défend aussi pour les gens handicapés, les fauteuils roulants, les matériels protégés pour les handicapés. Et ainsi aussi plus, on défend aussi dans les centres hospitaliers, dispensaires, etc. Alors, de force de faire chaque fois appel à la solidarité, les Strasbourgeois et les environs, chaque fois on partage un article dans DNA. On remercie beaucoup quand même la journée DNA qui nous soutient toujours pour les articles. Et grâce à notre site également, c'est son site, on ne serait pas arrivé là, on ne sera personne qui nous connaisse. Alors le site c'est www.amds-donion-6.fr. Ça c'est le site de l'association. Quel est le but premièrement qui vous a poussé de créer une association? C'est un but humanitaire, l'amour du pays, l'amour des Marocains là-bas, ou bien c'est un but qui est vraiment personnel qui vous a poussé de créer cette association? Non, rien à voir avec les choses personnelles, parce que l'humanitaire, qu'on fait quelque chose de très touché, la sensibilité des gens, tout ça, je trouvais, comme j'ai fait le social, beaucoup de social, et là, quand j'ai fondé l'association dans l'époque, en juin 2003, c'est quelque chose de très touché, quelque chose de fantastique à aider les gens, à communiquer avec les gens. Parce que l'humanitaire, il y a le total, il y a le contact, il y a tout. Alors, on est fiers de ce qu'on fait parce qu'on était proche avec les gens, différents pays, différentes nationalités, et la plupart en particulier vers le Maroc dans le monde rural.
Combien vous avez jusqu'à maintenant le nombre de participants dans votre association? Peut-être que c'est vraiment un nombre énorme. Oui, bien sûr, parce que si je connais parmi les membres actifs, les membres d'honneur, on a plus que 1700 personnes. Hein, parce que les personnes qui sont adhérées à l'association, il y a énormément. Sont uniquement enseignés à Strasbourg ou bien dans toute la Non, différents. Il y a partout, la région Strasbourg, les environs, à Paris, partout où je rencontre des gens s'intéressent à être membre de notre association. Je leur fais la carte. Maintenant, la carte elle est permanente, il n'y a pas de date limitée. Et c'est comme ça, voir toutes les personnes bénévoles, etc. Ok. Nous avons aussi avec nous un combattant marocain qui est aussi engagé dans cette association AMDS avec sa volonté, avec son amour pour son pays, pour ses Marocains là-bas au Maroc. Un homme qui a vécu beaucoup d'années ici aussi ancien ici à Al-Mahjar en France. Elle s'appelle Anas El Alaoui Mohamed. Elle est aussi avec nous. Monsieur Anas, bonjour. Bonjour. Vous pouvez nous présenter votre biographie et comment vous avez engagé-vous avec cette association? Je m'appelle Anas El Alaoui Mohamed. Je suis né le 21/5/57 à Casablanca au Maroc. Et je suis venu ici pour les études en 1975. Mais le président, on est des amis d'enfance, c'est un frère à moi. Alors moi, quand j'ai vu que lui, il s'est lancé dans l'association humanitaire, j'ai pas hésité, je suis le vice-président de cette association. Mais nous, on fait ça parce que quand on va en vacances, ça nous dérange. Quand nous, on est en vacances, on a tout ce qu'il faut, mais quand on voit les gens qui sont dans le besoin, c'est ça qui nous a aidés pour collecter tout ce qui est matériel qui est cassé ici et l'amener au Maroc. Ok, c'est un travail que vous étiez amis tous les deux là-bas au Maroc. Ça veut dire que vous avez vécu dans un milieu qui aime aider les gens, c'est un milieu qui est caricatif. Et non seulement on pense à lui, mais aussi à les autres. Bien sûr, parce que nous, de nature, on est comme ça, on se serre les coudes, on est tous une seule famille, et quand on voit les autres, on est obligé de les aider, on donne ce qu'on a. Quel est le but de cette association maintenant, depuis, comme il a dit monsieur le Président, que cette association, elle est depuis juin 2003, elle est créée. Maintenant, quel est le but de cette association pour l'avenir? Le but de cette association, c'est nous, on cherche des aides, soit ici, soit au Maroc, qui nous aident pour avancer dans cette association, pour avoir des bureaux soit ici, soit à l'étranger, pour avoir des partenariats avec les autres associations pour qu'on avance et aider les autres au Maroc. Monsieur Alaoui, est-ce qu'il y a des projets concrets pour l'avenir avec le Maroc et la France dans le domaine des caricatifs? Les projets, nous, ce qu'on cherche, c'est d'aider les villages, les hôpitaux qui sont dans le besoin. Et bon, les projets, c'est dans ce domaine-là, de collecter tout ce qui est matériel médical et l'acheminer vers le Maroc. Mais malheureusement, c'est un peu difficile parce qu'il nous manque le financement. C'est le financement, c'est le grand problème. Et c'est ça que nous, on se bat malgré tout pour donner un peu de notre poche pour acheminer tout ça au Maroc. Et c'est pas évident. Ok. Quel est le rôle qui joue la ville de Strasbourg, les gouvernements de Strasbourg, le maire de Strasbourg dans cette association? Est-ce que vous avez des soutiens? Et si oui, quel soutien vous avez? Le soutien de Strasbourg, nous on n'oublie pas que le maire de Strasbourg, il nous aide beaucoup. Et c'est ça qui nous fait encore le courage d'avancer. Les hôpitaux aussi, c'est ça qui nous donne le matériel. Et nous, on est très contents pour collecter tout ça. Et sans eux, sans l'aide de tout le monde, on ne peut pas y arriver. Et vous bougez avec pour faire aider, pour faire votre caricatif but, vous bougez uniquement à Strasbourg et les environs, ou bien vous bougez toute la France?
Ben, nous, par exemple, là, nous, on est installés en Alsace. Le président, lui, s'occupe du Bas-Rhin et moi, je m'occupe du Haut-Rhin. Mais ça n'empêche, si jamais notre association, disons, le site est vu par des autres associations ailleurs, on est obligé de se déplacer avec nos camionnettes et chercher le matériel. Okay. Votre dernier mot pour les toucheurs marocains, votre dernier mot pour notre... Ben, je vous remercie de venir ici pour faire la publicité de notre association. On vous remercie et on vous invite ici et au Maroc. Vous êtes les bienvenus. Merci bien, Monsieur Lalaoui. Nous sommes fiers de vous trouver ici, de faire cette interview avec vous. Et le dernier mot maintenant à Monsieur le Président de l'association. Vous avez un dernier mot pour dire pour les gens qui sont ailleurs, Tout d'abord, on est fiers de ce qu'on fait. On tient à informer quand même maintenant, bientôt, dans les jours à venir, ou les semaines à venir, il y aura un bureau aussi en Allemagne, la MDS, qui sera fait comme ça, parce que l'Allemagne, ils ont des bonnes hospitalisations aussi pour des matériels, etc. Mais je tiens à vous remercier à toutes et tous qu'on sera fait ce reportage, au moins pour l'information et pour la télécommunication, parce que le monde sans communication, sans presse, sans la télé, on n'a personne qui arrive à le connaître. Comme par exemple le site, grâce au site, tout le monde connaît tout ça, etc. Mais je remercie de fond de cœur et ainsi tous les collaborateurs, les membres du bureau, les membres d'honneur. On remercie beaucoup pour cette interview. On serait très touchés. Parce qu'au moins, il y a la presse qui a besoin des informations sur l'association, sur les faits, son caractère, etc. Je vous remercie beaucoup. Merci bien, Monsieur le Président. Merci bien le Vice-président, Monsieur Lalaoui et Monsieur مهيب. سيداتي وسادتي، نحن سمينا الحوار بورتري من MRE ici en France. حوار مع ناس جاهدوا وناضلوا من أجل العطاء هنا من فرنسا، من ستراسبورغ إلى المغرب، إلى إخواننا المغاربة. شكرا على المشاهدة ونلتقي في حصة مقبلة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ich habe mich jetzt mit Contessa de Villaita, der Chefredakteurin von Marokko News TV, verabredet und ich wollte schon ein paar Fragen loswerden zum Sender und auch zu Ihren Beziehungen zum Königshaus. Ja, wie kam es denn dazu? Ja, es kam eigentlich so dazu, dass wir beide Journalisten sind, mein Mann und ich. Mein Mann kommt, schwer zu erraten, aus Marokko natürlich, aus dem Königreich Marokko. Und wir arbeiten schon sehr viele Jahre auch zusammen als Journalisten und haben uns eigentlich immer darüber geärgert, dass es relativ wenig Nachrichten über Marokko in deutscher Sprache gibt. So kam es eigentlich zu dem Engagement. Ja, seit wann ist denn nun seine Majestät, der König Muhammad VI. An der Macht und was hat er verändert in Marokko? Er ist an der Macht seit 30. Juli 1999, hat eigentlich alles verändert, kann man sagen. Also er hat eine Mudawana, eine Familienrechtsreform eingeleitet. Er hat in allen Punkten modernisiert, demokratisiert. Er hat zum Beispiel auch eine Wahrheitskommission eingerichtet, um die, man kann schon sagen, die Sachen, die nicht so gut gelaufen sind unter der Herrschaft und Regentschaft seines Vaters, König Hassan II, eben um damit aufzuräumen und auch die Opfer zu entschädigen, ganz maßgeblich. Er ist in allen Punkten tätig, im Bereich Korruptionsbekämpfung, im Bereich Modernisierung, Demokratisierung und auch Menschenrechte haben neue Blüte erfahren, seit er an der Macht ist. Das hört sich ja sehr spannend und auch sehr vielseitig an. Es wird sich sicherlich viel getan haben. Warum erfährt man im deutschen Fernsehen bzw. in Deutschland so wenig über Marokko? Ja, es hat eigentlich zwei Gründe. Zum einen ist das Problem, dass die marokkanischen Medien in der deutschen Presse überhaupt nicht präsent sind. Also die marokkanischen Nachrichten in deutscher Sprache werden von Bloggern gemacht, überwiegend. Die marokkanische Nachrichtenagentur, die Maghreb Arab Press, also MAP, M-A-P, die findet man schlichtweg auch überhaupt nicht. Wenn man nicht weiß, wie sie heißt, kann man sich zu Tode googeln und findet gar nichts. Und diese unprofessionelle Berichterstattung ist der Grund, weshalb in den deutschen Medien nichts ankommt oder wenig ankommt. Eigentlich immer nur die negativen Sachen ankommen, die eben auch ganz stark instrumentalisiert werden von den Feinden Marokkos, muss man ganz klar sagen. Nun möchte ich noch mal zu den Demokratisierungsprozessen zurückkommen. Es riecht ja so ein bisschen nach arabischem Frühling.
kann man eigentlich überhaupt nicht sagen. Also es denken erstmal die meisten, aber es ist eigentlich überhaupt nicht der Wahrheit entsprechend, denn bereits bei seiner Amtsübernahme im Jahre 99 hat seine Majestät umfassende Modernisierung und Demokratisierungsprozesse angekündigt. Also es ist ja jetzt auch so, dass wir den ersten frei gewählten marokkanischen Präsidenten haben. Das ist Abdelali Benkeren. Und also das ist eigentlich überhaupt nicht auf den arabischen Frühling zurückzuführen, sondern war von Anfang an ein Teil seines Projektes und seiner Kampagne. Also von Anfang an war es im Programm. Dann spürt man bei Ihnen auch ein bisschen die Begeisterung zum Königreich und zum König selbstverständlich auch. Dann habe ich mir sagen lassen, beziehungsweise man hat es mir gesagt, Sie planen mit Ihrem Mann gemeinsam ein Buch zu schreiben über den König. Ja, wir sind mittendrin sozusagen, wobei das aber auch nicht ganz einfach ist, da die Quellen also nicht so leicht zu beschaffen sind. Also man ist oft Wochen und Tage im Land unterwegs und bekommt noch nicht mal Zugang zu den Archiven. Es ist eine ganz schwierige Sache, aber das Buch wird nun endlich nach 5 Jahren, wird es endlich erscheinen, noch vor dem 30. Juli. Also das ist der Thronfesttag und da wollen wir eigentlich mit den letzten 14 Jahren auch so ein bisschen Revue passieren lassen. Also man merkt einfach, Marokko hat sich in jedem Punkt verändert zum Positiven. Autobahnen sind gebaut, die Wirtschaft boomt. Also es ist wirklich zu spüren, dass dieser König einfach dem Land auch wahnsinnig gut tut. Wird denn da auch ein bisschen was Privates über den König drinstehen? Nein. Also das Privatleben seiner Majestät ist absolut tabu. Es geht wirklich um die Fakten, es geht um die Politik, es geht um seine Reformen und gut, kleine private Informationen, die aber auch öffentlich zugänglich sind. Aber ich denke, man sollte jedem sein Privatleben lassen. Und solange es keine autorisierte Biografie gibt, gibt es auch keine privaten Details. Liebe Contessa de Veleyda, nun wollen wir aber noch wissen, wann das Buch erscheint. Voraussichtlich vor dem 30. Juli, also das ist ja das Thronfest und wir planen es pünktlich zum Thronfest zu veröffentlichen. Aber man kann natürlich nie sagen, es können immer noch unvorhergesehene Zwischenvorkommnisse dazwischenkommen, man weiß es nicht. Aber inshallah, sage ich mal, planen wir das. Liebe Contessa de Veleyda, ich bedanke mich ganz herzlich für das Interview. Es war sehr interessant, mit Ihnen gesprochen zu haben und wünsche Ihnen alles Gute. Ja, ich beende das Interview dann auch mit dem klassischen Satz Vive le Roi, Vive le Maroc. Herzlichen Dank fürs Zuschauen. Schalten Sie wieder ein, wenn es wieder heißt Merhaba bikum bei Marokko News TV. ما تقيش بلادي ما تقيسش بلادي بلادي الجميلة بلادي الأصيلة فيها الجمال فيها الخيال ما تقيسش بلادي